Te puta a Esetera, pene 1. Ahasueru i te faʻatupuraʻa i te ʻōroʻa e te ariʻi vahine ʻaore i tae. Tei te anotau ia Ahasueru, ʻo Ahasueru teie tei iāna te hau i nā mataʻeinaʻa 127, mai Ietu mai, e tae noa atu ra i Tuta. Tei taua mau mahana ra tō te ariʻi tō Ahasueru parahiraʻa i niʻa i te terono o tōna ra pātireia, i te fare ariʻi ra i Tutana, i te toru o te matahiti o tōna ra hau, faʻatupu ihora ʻoia i te tahi ʻamuraʻa māʻa, nā tōna atoʻa ra feiā rarahi, e te mau tāvini atoʻa nōna ra. E te feiā e parau i te nuʻu o tō Peretia, e tō Metai i mua i tāna aro, e te feiā mana, e te mau tāvana o te mau mataʻeinaʻa. ʻO te faʻaʻiteraʻa ia i te taoʻa rahi nō tōna ra pātireia, e te mana hau ʻē nōna ra. E rave rahi te mahana, 180 i te mahana. E hopeʻa aʻera ia mau mahana, ʻua faʻatupu ihora te ariʻi i te hōʻē ʻamuraʻa māʻa, e ruʻi hitu aʻera, nā te mau taʻata atoʻa i tae mai i te fare o te ariʻi ra i Tutana, te feiā rarahi e te taʻata riʻi, ʻo roto i te ʻōmuʻa, i te ō i te fare o te ariʻi ra. Te pāruru o taua fare ra, e ahu hua maitataʻi ia, e te teatea, e te ninamu, e te ʻereʻere tape moana, i haʻamauhia i te taura vavai ʻuraʻura maitaʻi ra, i niʻa i te porotata ʻārio, e te pou teta. I faʻaunaunahia te mau roʻi i te ʻauro e te ʻārio, i niʻa iho i te vauvau teta ʻuteʻute, e te ʻereʻere tape moana, e te teatea, e te ʻereʻere mau. E ʻāuʻa ʻauro hoʻi te fāriʻi ʻia faʻainu mai ia rātou, e ʻore rā e māhia ʻua rave i te tahi ʻāuʻa ʻauro ʻē. E te uaina a te ariʻi e rave rahi, ʻo tei au i te ariʻi ra. ʻUa haʻapaʻohia te ture i taua inuraʻa ra. E ʻore e faʻatinahia, ʻua nā reira hoʻi te ariʻi i te feiā tōroʻa atoʻa i tōna ra fare, e e haʻapaʻo rātou i tō te taʻata atoʻa ra hinaʻaro. ʻOia atoʻa te ariʻi vahine ʻo Vateti, ʻua faʻatupu atoʻa ʻoia i te tahi ʻamuraʻa māʻa nā te mau vahine i roto i te fare o te ariʻi ra ʻo Ahasueru. E tae aʻera i te hitu o te mahana, ʻia ʻarearea te ʻāʻau o te ariʻi i te uaina, ʻua faʻaue atura ʻoia ia Mehumana, e ia Piteta, e ia Harapona, e ia Piteta, e ia Apateta, e ia Tetara, e ia Taratata, i nā eunuta toʻohitu ʻo tei tāvini i ō te ariʻi ra ia Ahasueru, e arataʻi mai i te ariʻi vahine ra ia Vateti i te ariʻi mā te tōrona ariʻi atoʻa, e faʻaʻite i te taʻata e te hui ariʻi atoʻa i tōna maitaʻi, e purotu rahi hoʻi tōna. ʻAita aʻera rā taua ariʻi vahine ra ʻo Vateti i tae mai i te faʻaue a te ariʻi i te vaha o te mau eunuta. Riri roa aʻera te ariʻi, tupu roa aʻera te riri i roto iāna. ʻUa parau atura te ariʻi i te mau taʻata paʻari, ʻo tei ʻite i te mau peu ra, e nā reira hoʻi te mau parau atoʻa a te ariʻi, e tuʻu ai te aro o te feiā ʻite i te mau peu e te ture, tē parahi noa mai ra Taretena i piaha iho iāna, e ʻo Tetara, e ʻo Atamata, e ʻo Taretita, e ʻo Mereta, e ʻo Maretena, e ʻo Memutana, e feiā rarahi toʻohitu ia nō Peretia, e nō Metai, ʻo tei ʻite ia i te mata o te ariʻi, e tei ia rātou hoʻi te tōroʻa mana i taua pātireia ra. E aha tātou i te ariʻi vahine nei ia Vateti i te haʻapaʻoraʻa i te ture, ʻoia ʻaore i haʻapaʻo i te faʻaue a te ariʻi ra ʻo Ahasueru i te vaha o te mau eunuta? ʻUa parau mai ra Memutana i te aro o te ariʻi e te mau ariʻi atoʻa ra, e ʻere ʻo te ariʻi anaʻe ra tei hāmani-ʻino-hia e te ariʻi vahine nei e Vateti, ʻo te mau ariʻi atoʻa ra, e te mau taʻata atoʻa i te mau fenua o te ariʻi nei ʻo Ahasueru. E riro hoʻi taua parau a te ariʻi vahine nei i te purara i te mau vahine atoʻa, e vahavaha mai hoʻi rātou i tā rātou mau tāne, ʻIa ʻite ā te roʻo ē, ʻua faʻaue te ariʻi ra ʻo Ahatueru i te ariʻi vahine ia Vateti, ʻia arataʻihia mai i mua i tāna aro, e ʻaita aʻera ʻoia i tae. ʻOia atoʻa te mau vahine mana i Peretia e tō Metei, ʻo tei ʻite i taua parau a te ariʻi vahine nei, e riro i te parau i te feiā mana i ʻō te ariʻi nei. Tupu atu ra te vahavaha e te ʻinoʻino. ʻIa tiʻa ia ʻoe, e te ariʻi, ei parau nā te ariʻi tāna i faʻatupu, e ʻia pāpaʻihia hoʻi taua parau ra i roto i te ture a te Peretia e tō Metei, ʻia ʻore roa ʻia faʻaʻorehia, e ʻeiaha Vateti e haere faʻahou mai i mua i te aro o te ariʻi ʻo Ahatueru. E tuʻu atu hoʻi te ariʻi i tōna fenua ariʻi ra nā te hōʻē ʻo tei huru maitaʻi aʻe iāna. E ʻua oti anaʻe te parau a te ariʻi ra i te faʻaʻitehia, e ʻati noa aʻe tōna fenua, e fenua rahi roa, e riro te mau vahine i te auraro maitaʻi i tā rātou mau tāne, ʻo tei teitei e tei haʻehaʻa. ʻIa au aʻera taua aʻo ra i te ariʻi e taua hui ariʻi atoʻa ra. E ʻua nā reira hoʻi taua ariʻi ra i tā Memutana i aʻo mai ra. ʻUa hāpono aʻera hoʻi ʻoia i te reta anaʻe i te mau fenua o te ariʻi ra, e ʻati aʻera taua mau fenua ra, i te parau i pāpaʻihia e tō te reira fenua, i te nūnaʻa o tā rātou iho parau, e ʻia hau ā te tāne i tōna iho ʻutuāfare, e faʻaʻitehia i tā rātou iho parau mau tāna e parau. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.